Ndabahaye mwiriwe mwese canke mwaramutse bivanye naho buri umwe aherereye ubanywanyi mudateba kubana natwe ngaha kuri imbonesha kure imwe rudende bashyize amakuru atosoye yabarabana n'umutekano politike ububanyi n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Kivu y'Amajyepfo AFC irimo gukoza intoki mu gisagara cya Uvira, ariko hagati aho FDNB nayo yarungitse abasirikare benshi bagomba gukumira ko AFC yigarurira uyu mujyi, kuko bizahita bikira ibyago bikomeye ku gisirikare cy'u Burundi ndetse n'u Burundi muri rusange. Burundi rero bwateguye abantu bo kuza nk'uko rero bigaragara akaba ari abantu bivugwa ko bagomba kugira uruhare rukomeye mu gukumira umuvuduko M23 ikomeje kugenda igenderaho. Turaza kandi no kureba ibikomeje kugenda bigaragara mu bice bitandukanye by'igisagara cya Uvira kiriba gukomeza. Hari amakuru akomeye hari muri Uvira rero ho paniki ikomeye irahari, aho bitangazwa ko hari abaturage batangiye kugenda bambuka nk'uko bigaragazwa n'urwego rw'igihugu rushinzwe abinjira n'abasohoka. Abaturage basabye impapuro zo gusohoka mu gihugu ni benshi kuri uyu munsi wa kabiri w'indwi ku igenekerezo rya 9 Kigarama 2025. Banywanyi rero tugiye kureba situation hari yiri kugenda biba actualite y'ibikomeje kugenda bigaragara, ndetse nuko kugeza ubu inzego zitandukanye zikomeje kugenda zikorana mu buryo bwa telefoni. Ni munyemerero duhamagare imboni yacu iri gukurikirana cyane ibijyanye n'imirwano itubwire uko bihagaze. Turaza rero no kumubaza uko bikomeje kugenda bigaragara bitangazwa ko Uburundi buri kurungika abasirikare benshi, bijyanye nuko bafite ubwoba ko bishobora kurangira hari ibindi bice vyigaruriwe ndetse bigashyira ibyago bikomeye ku gisirikare cy'u Burundi. Mutama Safari, wiriwe neza? Wiriwe neza. Kugeza ubu rero bwana Safari umaze kumbwira uti Uvira hari paniki ikomeye, urambwira uti Uburundi bwamaze kumenya amakuru ko izasarambwe zishaka kwigarurira uyu mujyi, none urugamba rwakomeye, abarundi bakomeje kurungika abasoda benshi. Bihagaze gute kugeza ubu? Maginga ya ubwoba ni bwose ku nyeshyamba za M23 bitewe nuko ingabo z'i Burundi zikomeje kugenda zikusanya abasirikare benshi mu mujyi wa Uvira. Yego. Ni mu gihe kandi ku mupaka n'ubundi uhuza igihugu cy'u Burundi ndetse na Kongo hakomeje kugenda hisukiranya ingabo zikomeje kugenda ziza kurinda ubusugire bw'igihugu cy'u Burundi. Yego. Bikomeje gutera ubwoba cyane abaturage, ndetse abaturage bakomeje kugira ubwoba kuko nko mu mujyi wa Uvira ntiwabona abasivile ni bake cyane. Ikigaragara n'abasirikare benshi bakomeje kugenda batonda imirongo bagenda bacunga uno mujyi wa Uvira. Naho abaza bari kuza n'ikindi ravuga bari guturuka i Burundi nyine bari kuza muri Uvira, kuko wambwiye uti hari batayo zigera kuri 2 muri iki gitondo zinjiye. Maginga ya abari kuza baraza n'intwaro. Yego. Ni mu gihe kandi indege zikomeje gukora patrouille mu kiyaga cya Tanganyika, ni indege za kajugujugu zigera muri 4. Yego. Nizo ziri umutekano. Ubwo birumvikana yuko bakomeje kugenda barebaho izi ntare za Sarambwe zigeze, kuko maginga intare za Sarambwe isaha ku isaha wakumva zinjira umujyi wa Uvira kuko ziri hafi neza ay'umujyi wa Uvira. Ni igiki kiri kuba kidasanzwe ushingiraho ugaragaza ko isaha n'isaha bashobora kwinjira umujyi? Ndashingira akumahame ebu bwabo bihaye intare za Sarambwe ibyo zavuze zirabisohoza. Yego. Ni ibintu nyine bigaragaza neza ko izi ntare za Sarambwe ziyemeje zishobora kubikora. Kireka bibaye ngombwa ko iri huriro rya FARDC ndetse n'ingabo z'u Burundi zifite uburakari bukomeye. Yego. Ko zasubiza inyuma iki gisirikare cya M23 gikomeje kugenda cyavansa kigana mu mujyi wa Uvira. Yego. Mu ntego izi ntare za Sarambwe zari zihaye mu minsi 10, niyo tunashingiraho, ni nayo
ni nayo mpamvu abaturage bakomeje kugenda bagira ubwoba kubera yuko bo bafata ibyo inyeshyamba za M23 zivuze ko ari ukuri. Yego. Bitewe ko ibyo zikunze kuvuga bikunze kujya mu buryo, ni mu gihe na Bukavu bari babihaye igihe birangira igihe kitarenze. Nibyo abaturage bakomeje kugenda bashingiraho ndetse n'abakurikiranira bya hafi iyo mirwanire ya M23 ndetse n'ihuriro rya leta ya Kongo. Safari, mu yandi makuru wampaye ubutumwa mu masaha yashize ku gice ku Muyinga murambwira uti amakuru aragaragaza ko umutekano ukomeje kuzamba cyane. Kugeza ubu abasirikare benshi ba FARDC birunze mu mujyi ndetse n'abarundi bakomeje kuza ari benshi. Abaturage benshi bari kwerekeza Karemi banyuze ku cyambu cya Karundo mu majyepfo. Aba basirikare ngo bakabasha abaturage rero bakabasha kwambuka berekeza mu bice bitekanye. Urambwira uti umuyobozi wa Zarendo kuri ubu ubafite bari muri Kivu y'Amajyepfo barangajwe imbere na General René Itongo baramukiye mu bikorwa bisaba abasirikare FARDC ko bagomba kujya ku rugamba bagahangana kuko M23 igeze hafi. Urambwira uti kuri ubu ngubu biragaragara ko mu bice byitwa Kiriba, Kawizi ndetse no mu nkengero zaho ho hamaze kuba hagaragara ko izasanambwe zatangiye kwagira ubugenzuzi busesuye. Urambwira uti kugeza ubu ngubu urujya n'uruza muri uyu mujyi wa Uvira rurasa naho rwahungabanye kuko abaturage benshi ntabwo bakomeje akazi kabo ka buri munsi. Urambwira uti kugeza ubu bikomeje kugenda bigaragara ariko ko hari aburuhu rwera bari kugaragara muri uyu mujyi bambaye imyenda ya gisivili. Ababuruhu rwera wambwiye bwana Safari ni bwoko ki, barakora iki muri uyu mujyi wa Uvira? Abo bari kwikanga b'uruhu rwera n'ingabo bikekwa ko zaba ari iz'Ababiligi zaje gutanga umusada ndetse zikomeje kugenda zinatoza n'igisirikare mu bigendanye no kurasa intwaro ziremereye ndetse no gutera amabombe ntango nazambushe. Bigaragara yuko ihuriro rya FARDC mu bigendanye n'igisirikare bisa nk'aho ari biguru ntege. Ni mu gihe nyine abaturage batabona ibyo byose biba ndetse babona nakubwiye ko uno mujyi wa Uvira maginga ya abasirikare ari bo benshi kurenza abasivile kuko abasivile bakomeje kugenda bahunga, bamwe bakomeje kugenda bajya mu duce nyine dutekanye ishyamba za M23 zagezemo. Yego. Abafite amafaranga bari guhita bambuka bigira i Burundi. Yego. Hari uwari wambwiye uti mu by'ukuri biranagaragara ko izasarambwe zishobora kuba zaninjiye Uvira zikoresheje amayeri wenda ngo bikaba wari wambwiye uti ngo bakaba wenda bataratangaza cyangwa se batangire kurasa ariko mu by'ukuri hari abagenti babo bamaze kwinjira mu byo. Bihagaze gute Safari? Nabikubwiye kuva kera n'ubundi izi ntare za Sarambwe zari zagezemo Kareza mbere yuko biba nyine ntabwo binjiyemo kubimirwanira ahubwo binjiyemo muri siyasa. Yego. Bakomeje kugenda bareba neza buryo ki bawufata bitabagoye ndetse bitanabaruhije. Yego. Ndabyerekeye ko yuko bamwe muri abo ngabo bari binjiye mu mujyi wa Uvira bashaka ko aribo bahanuye ya ndege yacungaga umutekano mu kiyaga cya Tanganyika. Bakaba barayirashe bari muri Uvira. Niko biri, ni amakuru utari tushinga hagati ariko bikomeje kugenda buriya y'ibintu bitutumba isaha ku isaha hari igihe bibyara ikintu. Yego. Nubwo bitavumbuwe neza birashoboka cyane kuko aba bahungu bakomeje kugenda bagira sayasa kuko hari n'abavuga yuko hari n'abageze i Bujumbura kuko maginga ya i Bujumbura abakoreraga y'ubushabitsi bakomeje kugenda bavuga yuko ni Bujumbura hakomeje gukorwa umutekano karundura. Yego. Ukomeje kugenda utuma bamwe bagenda babituramo bikaga ko zaba ari izi nyeshyamba za M23 zageze i Bujumbura. Yego. Kugeza ubu wenda hari izindi ngamba zari zafashwe mu gisagara cya Uvira kubahagenda bahakorera ndetse n'abandi bahasanzwe bigaragaza ko wenda hari ikintu kidasanzwe kiri gukorwa. Maginga biragaragara yuko
hongerewe umutekano ndetse n'uburyo bwo gucunga umutekano. Yego. Hahinduwe ingamba kuko guverineri yatanze itegeko yo gucekinga abantu bari mu mujyi wa Uvira n'ibyangombwa byabo. Yego. Ni ibintu bikomeje kugenda bigaragara yuko bahinduye uburyo bwo gucekinga ibyangombwa. Ubundi uno mujyi nta muntu wabaga yitaye kuko ufite urujya n'uruza, magari zinakuya kule za basoda ziko mingi sana. Yego. Ariko mu bigaragara bikomeje kugenda nyine bongera imbaraga mu kwaka ibyangombwa ndetse no kugenda basuzuma abantu bari kwinjiramo. Yego, kugeza ubu haba wenda hari abantu bari gutabwa muri yombi kenshi. Nagoma twagiye tubona hari abantu bagiye bafungwa mbere yuko izasarambwe zinjira umujyi bakurikiranwe kuba bakorana na n'uruhande bahanganye narwo. Izi kesi zaba zigeze zigaragara Bwana Safari? Cyagaragaye ni igisirikare cya FARDC. Yego. Kivugwaho ko harimo abakorana na M23 ariko nta kintu bari batangaza kuko bari kwirinda kuba batangaza wenda ko bamwe mu basirikare bari ba FARDC wenda baba bafunzwe, ariko ibigaragara byo ndetse no mu bishoboka bishobora kuko hari ibyo bakora ariko ntibatangaze. Maginga ya iri huriro nta kintu riri gutangaza, bari gukora ibintu uretse wenda kuba babona haboneka amakosa makeya ari gukorwa. Mu bigaragara biragaragara neza yuko harimo bamwe bafashwe batekwa ariko batigeze batangaza. Kuri ibyo by'imirambo wenda hano wari wabimpaye mu gihe numva network zitameze neza, ushobora kunyemerera kugira ngo abadukurikiye tubagezeho amakuru mu buryo bwumvikana nkabibasomera kuko wabinyandikiye, none ahubwo tukaza none uhite tubwira kuri ibyo bindi umbwiye bishyashya bibaye ndafitiye amakuru. N'imodoka za gisirikare z'u Burundi zikoreye imirambo y'abasirikare bayo baguye ku rugamba muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo biravuga ko zatunze inshuro zirenga ebyiri. Ni mu gihe kandi bitangazwa ko na M23 nayo iri muri iki gikorwa, aho bitangazwa ko M23 nayo yapfushije abasirikare batari bake. Bikaba bigaragara ko runo rugamba ruri kuba buri ruhande ruri gutakaza umubare munini w'abasirikare. Kugeza ubu rero Safari ambwiye ko amakuru mashya ari guturuka mu bice bitandukanye agaragaza urugendo rukomeje kugenda rugaragara rwa buri ruhande rwo gukusanya imirambo. Ni mu gihe rero ku ruhande rw'u Burundi bivuga ko igisirikare kiri gukusanya kikajyana imirambo mu Cibitoki nyuma ikerekezwa mu gisagara cya Bujumbura. Umuturage watanze amakuru mu gace kahitwa Buganda avuga ko yabonye imodoka n'amaso ye ariko atifuje ko yatangazwa imyirondoro ye. Akaba yahamije ko iyo modoka y'ingabo yari twaye imirambo ndetse bikaba bivugwa ko yatwaye inshuro zirenze ebyiri. Uyu muturage yagize ati hari imodoka y'igisirikare cy'u Burundi yavuye hano i Buganda yerekeza muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuzana imirambo y'abasirikare baguye ku rugamba. Yatangiye no kuza isubirayo kenshi, nibura yatunze inshuro zigera kuri 4 mu gihe gito. Uyu mutangabuhamya yakomeje agaragaza ko iyo modoka yanyuraga ahitwa muri zone Buganda hari kubakwa ikiraro cyambuza. Iyo mirambo rero ikaba yajyaga ku kibanza ikabanza kugezwa mu mujyi wa Cibitoki mbere yo gukomeza mu zindi nzira zo kujya kugira ngo bashyingurwe. Nubwo nta mubare uhamye watangajwe ku mugaragaro, amakuru ari guturuka mu baturage ndetse n'ababibonye aravuga ko M23 nayo iri gutunda abasirikare bayo baguye ku rugamba ikabajyana mu gisagara cya Bukavu kugira ngo hategurwe imihango yo gushyingura. Benshi bakaba bakomeje kugenda bagaragaza ko imirwano ikomeje kugenda ikomeje guhekura abanyekongo mu mpande zose ndetse n'abandi baje muri iyi mirwano, kuko hari n'abacancuro nabo bitangazwa ko baguye mu mirwano. Aho rero bigaragara hari umwe mu murambo w'aburuhu rwera bitaramenyekana igihugu akomokamo, bigaragara ateruwe n'abazarendo. Iyi mirwano ikaba ikomeje kugenda ibera mu nkengero za Uvira no mu kibaya cya Rusizi, aho ingabo za FARDC zifatanyije n'iz'u Burundi zikomeje imirwano mu guhangana mu buryo
buryo budasanzwe ni mu gihe bikomeje kugenda biba abaturage bo muri ibi bice bakaba bari mu bwoba bukomeye kubera ibikomeje kugenda biba biteza ikibazo gikomeye ndetse bigahungabanya n'umutekano kugeza ubutegetsi bw'Uburundi bukomeje guceceka ku mibare ni mu gihe M23 nayo itarigera na rimwe itangaza umubare w'abasirikare bayo bapfuye gusa rimwe nibwo yigeze kwemera ko drone ya FARDC yo mu bwoko bwa CH4 yahitanye abakomanda bayo b'abaofisi harimo n'uwari ushinzwe ubutasi Castro. Nibwo bwa mbere M23 yari yemeye ko abasirikare bari kugenda bagwa ku rugamba, ariko ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye zagiye bigaragara ko buri ruhande rutakaza intambara irasenya niyubaka. Bwana Safari rero ngayo nguko ndagira ngo ukomeze utubwire rero situwasiyari kuri tere byifashe gute? Kugeza maginga ya birasa naho rwabaye uruce abana inyeshamba za M23 zamaze kugota umujyi wa Uvira, ndetse ingabo z'u Burundi zikomeze kujyamo umwiryane, ndetse n'abaturage bakomeje gutera igitutu ingabo z'u Burundi bitewe nuko ubikururiye intambara, ndetse hakaba bakomeje kugenda hapamo abaturage, ndetse binagaragara ko abasirikare bakomeye batangiye gupfa nyuma yaho Lieutenant Colonel Atanazi Minani yapfuye. Byatumye igisirikare cy'u Burundi kigira urwikango, kuko ni ubwa mbere abasirikare b'u Burundi bapfiriye ku rugamba. Ni nawe muntu ukomeye mu basirikare b'u Burundi umaze gupfa, ubundi hajya gapfa aba majoro gusa. Yego. Mu bigaragara rero reka mbabwire uko bihagaze, ndetse mbabwire uburyo ibintu bikomeye, ndetse ihuriro rya FARDC ndetse n'ingabo z'u Burundi zishobora kuba ziri mu mazi abira. Yego. Reka turebe nko mu burasirazuba bw'iyi Uvira uburyo rihagaze. Urabona ko uburasirazuba ni Tanganyika iteganye ndetse na Bujumbura. Urumva birasa nk'aho hariho imisahada yose yaturuka ku ihuriro rya FARDC, ku buryo ubwoba ari bwose ku gisirikare cy'u Burundi ndetse n'ihuriro rya FARDC, harimo ingabo za FARDC ndetse n'abawazarendo n'abacanshuro. Yego. Kuko ubu tuvugana maginga ya reka tubahe ishusho y'uburyo ibintu bihagaze, ndetse tubereke uburyo inyeshyamba za M23 zamaze kugota Uvira, ndetse bikomeje kugenda bigaragara yuko igisirikare cya FARDC gishobora kuba kiri mu kaga. Aho guhungira ni hamwe gusa, ubu tuvugana maginga ya ni uguhungira Ubujumbura, kuko n'ubundi byagiye bigaragara yuko abasirikare benshi ndetse n'amaxi menshi arwana ku ruhande rwa FARDC, yaba indege zose ziri guturuka mu Bujumbura, mu ntara ya Bujumbura. Yego. Mu bigaragara turakujyana mu majyepfo ho gakeya ku bantu batazi ndetse bashaka kumenya gahunda y'iyi Uvira. Yego. Uburasirazuba bwayo burasa nk'aho bwegeranye nyine n'iki kiyaga cya Tanganyika. Yego. Ubwo urumva Tanganyika igabanya Uvira ndetse na Bujumbura. Yego. Amajyepfo nk'uko twagiye tubatangariza, amajyepfo harimo teritwari ya Fizi. Yego. Kandi Fizi irasa nkaho irimo za ngabo bita twirwaneho zisa nkaho zishyigikiye inyeshyamba za M23. Yego. Mu isibaniro rero ariyo yavuga ko ariwo mutima wo gufata Uvira, ni muri ho plateau. Ubwo twavuga ko ariho munuza mu majyaruguru. Yego. Ni agace ka Walunga irasa nkaho yageze mu maboko y'izi nyeshyamba. Yego. Mu by'ukuri kugeza ubu kubirebana n'uko bongera abasirikare bizaba biri kugenda bigabanuka cyangwa biri kugenda byiyongera, Bwana Safari? Biri kugenda byiyongera kubera yuko urumva izi nyeshyamba za M23 zagostagose impande zose. Urumva nta handi, urumva niba tacticoma yo kuba bagenda bafata uduce tugiye dutandukanye bakaba. Yego. Ntabwo ari ibintu
byakoroha ku ngabo nkeya. Ubu tuvuganye inyeshyamba za M23 amato ari kugenda akusanya abasirikare, nta nubwo ari uko ngo barahagaze kugeza amagingo yabakomeje kugenda bongera ingabo. Yego. Ni mu gihe n'ingabo z'u Burundi zikomeje kugenda zishaka imisaga zizana abandi basirikare. Yego. Bivugwa ko i Bujumbura bitewe no uburyo indege zisa nkaho zicaracarayo. Yego. Biragaragara yuko nabo bari kugenda bakusanya abasirikare benshi kandi ngo bafite ubuhanga mu mirwanire bitewe n'ubwoba n'urwikango izi ngabo z'i Burundi zifite, bitewe n'uko bakomeje kugenda bakoramo abasirikare bafite ubuhanga mu mirwanire. Yego. Kuko nari ndikubwira izi nyeshyamba za M23 nyine bitewe n'uko zikomeje kugenda zongera abasirikare bitewe n'utu duce mu burengerazuba bw'iyi Uvira. Yego. Naho hari agace bakomeje nyine kugenda bashyiramo abasirikare benshi aho bita Mwenga. Urumva ko nyine magingo ya ihuriro rya FARDC rifite ikibazo gikomeye cyane, nta handi ho guhungira ni mu Bujumbura, ni mu ntara ya Bujumbura, nta handi. Yego, Bwana Safari, kugeza ubu navugira abadukurikiye ko guverineri w'intara Kivu y'Amajyepfo Jean-Jacques Perusi yatangaje ko ikibazo cy'umutekano muri iyi ntara kitameze nabi nk'uko bimeze mu minsi bivugwa ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu bice bitandukanye. Mu kiganiro yahaye itangazamakuru yavuze ko hakwiye gushyirwaho iherezo ku bihuha by'uko inyeshyamba za M23 zageze mu kibaya mu gice kinini cya Ruzizi, aho yagize ati imirongo yacu y'ubwirinzi iracyagaze neza, ndetse hari aho ingabo z'igihugu zafashe intambwe ndetse bongeye kugenda bisubiza. Mu by'ukuri Bwana Safari, kuba ubuyobozi bw'intara Kivu y'Amajyepfo bukomeje kugenda buhumuriza abaturage mu gihe urugamba rukomeye, ibi byaba bishatse kuvuga iki? Ahangaha byaba ari nk'ibyo bita amatakirangoyi. Yego. Kuko nko ku wa gatandatu inyeshyamba zimaze gufata agace ka Nzibira, murabizi neza yuko mwumvishije ibyo General Byamungu yajya atangazaga ko yageze atanga ikiganiro n'abaturage. Yego. Ni bya bindi nyine by'amatakirangoyi maginga ya ibice byose birasa nkaho bigenzurwa n'izi nyeshyamba za M23. Yego. Ibyo nta kundi yavuga bitewe n'uko urumva nyine ntabwo bemera ko n'urugamba bari kurutsindwa, ntibemera bari kuvuga ko ibintu bigize bikomeye, ariko turi gucukumbura neza. Ubu tuvugana nubwo wumva intambara iri muri Kongo, ariko hari n'abarundi bari guhunga. Barahunga iki Bwana Safari? Urumva bitewe n'ikibazo gikomeye cy'imirwanire ejo ndumva narabikubwiyeho. Yego. Menshi ari kurasira za Cibitoki. Urumva nta handi hantu, nta rindi sibaniro ryo kurasiraho, bari kurasira i Burundi berekeza muri Kongo. Yego. Inyeshyamba za M23 zigasubiza amakompora, ndetse bivugwa ko yahitanye ari guhitana n'abaturage b'i Burundi, ariko ntabwo nari nakora ubusesenguzi bwimbitse, ariko hari abantu bari kugenda bava i Burundi b'abaturage nyine bahunga bagana aho urugamba ruri. Yego. Bigaragara yuko nyine bikomeje kugenda bigaragara ko iri huriro rya FARDC ndetse n'ubuyobozi bushyigikiye ihuriro rya FARDC. Yego. Baba bari kuyobya uburari ndetse bari gushaka kugaragaza ko nta ntambara iri muri aka gace, kandi intambara ikomeje kugenda isenyura ibikorwa remezo ndetse no kwica abaturage. Yego, Bwana Safari, reka dusoreza aha, ubwo dukomeze twakire n'izindi mboni nazo zitubwira aha uko ahandi bihagaze. Nta kibazo, turi kumwe n'umunyamakuru.